Suurbritannia kuninglik õhuvägi andis Eesti õhuruumi turvamise üle Tšehhi õhuväele. Küsisime Eesti ja Tšehhi kaitseministrilt, mida algav koostöö riikide jaoks tähendab. Suurbritannia on riik, kes on traditsiooniliselt Eestis kogu aeg väga tugevalt kohal, lisaks õhuturbele ka maavägedega, raampataljoniga EFP-s, nii et see brittide siinolek oli väga oluline, sümboolne ja loogiline jätk kõigele sellele, mida nad teevad Eestis oma vägedega. Tšehhid on siin esimest korda, aga õhuturbes 2 korda siis Leedust, nii et kokku on nad siin juba 3 korda olnud. Tšehhid on ka Leedus EFP pataljoni osa kompaniiga, nii et selles mõttes see on hea näide, et Kesk-Euroopa riigid, võib öelda meie saatusekaaslased rasketel hetkedel, on väga aktiivsed osalejad siin õhuturbes. Tak máte pravdu, je to 3. air policing zde v pobaltských zemí, ale je to poprvé jsme tady v Estonsku na základně Amáry, odkud budou dělat air policing čeští piloti. Je to pro nás velmi důležitý úkol, který plníme, a to nejenom s ohledem na plnění aliančních závazků, ale i s ohledem na vyhodnocení hrozeb a posílení ochrany východní hranice NATO. Chtěl bych také poděkovat armádě Estonské republiky za podmínky, které tady vytvořili českým pilotům, a popřát jim mnoho úspěchů k plnění tohoto náročného úkolu.